Tamo, ay pojay sing se garidam to thangat piyo. Nangbu pocha singdubu loina leide haidaine. Sini, ay nangarang lay haido. Si katara puduja. As. Sibo hongna dida. Nangi pudoribu pochidine. Horen yungi jupini hai. Adagi ibai ahum su leide. Nogi sagaigi natagi nogi krapige hairani. Ada si katara puro kamai jatuino. Isa nupije imphal da mayum pankibdagi si katang tawriga hairadi aigi maije karino ba. Aigi chu kita khalu pedawage. Kaklo. Horen lambidagi athumao khara lagise. Theng. Tamo, mamangi dadi cheng khai ipamda puraga chengphuda cheng haiduna wata padaba ohengi nungai hangi haiduna taunarami. Tamo, Chakouba se ekhoina lana uhalle. Pojay aregay pubudo nate. Ahenba pojay leiraga mapalamda sel arimbada loina chatkinabane. Aduna ID UP lafoy sem komla cheng puri sine. Aduga ibungi puasing nasu dakina chaw na pibudo nate. Harau harau athongba mathil chaduna achamba khudol tambibadune. Aikhoina khara hongdokpa fai. Araiba misu leitaba misu chap mananaba.